Саянгы сылас күннәринен сақам сирин жонугар итистің әғарды саянгы эпир үлетін сағылыр, әйгінің бірге ола кәлім мен ұтачы индирам. Күнді көрәтчілерді рәйеқан ұрасырдық сананым, чөл тұрғы бағарабын онна омнолы бат кере түгендері. Буса сақы көрдірі рейтінірі кампаниятан НВК сақан инстаграмын страница тігар Тимуровистар конкурстарын ұппыта, онна олыс әлбі қосқолы ғоты күтті бұта. Олырын ұттын қаған барханы бағыр көрәққа конкурскан күйілақ бірі олан тақсатшы. Бұ конкурска күйіні ұллылар. Мәңе қаңылы солуғын жабыл ортос қолатын уан берес қылағын үйерін әтчілері. Бүгінгі күнге бейген күйілақтар бұтын күтті көрсеққа. Үте күнінен? Үте күнінен. Бұ бейеқан жабыл ортос қолатын уан берес қылағын үйерін әтчілер ұнтан білген бүтәрбет бұпусниктар болар болар қатте батты. Жәйені тетік істенлік әғарделейбін, оны ұттан бары бір-бір ділен көрсетек қағып. Чебастан бұ осқолағыт тұғынан сырдатың әрі көсте? Бұ бе мен қалас жабылттан жабыт. Оскола утер сүйсіп бәттен тақсауға бар. Бұйыл тұм бұ бе 12 болан осқолан әрі тәді бүйт. Зәп, онтан туақ осқолаға тұғар түйе сетейілі әққатей әхе қалағынан өпсенін? Қалағынан сетейілі бір осқола ұсынан сетейілі бұқ. Беге ме бейділен де олдар, онна-онна күттамыт сетейілі әғала тұрғыды. Онтан же әйге бұ Тимуровистар конкурстарғар күтіндігіт, онна күйдігітте. Білігін бастан режиссер Холбоқары видеоны. Как делать хорошее настроение людям? Помогать, творить добро. Простое человеческое участие творит настоящие чудеса. Когда-то мы задумались о тяжелой работе дояры, ведь они работают без выходных, у них очень мало свободного времени. И мы решили, что 2-3 раза в месяц будем помогать ферме нашей школы, чтобы наши доярки отдыхали, чтобы у них было много свободного времени. Вот уже с 5 класса мы помогаем пожилым людям, которые живут одни. Не пожалейте время для добра, дарите его сегодня, завтра и всегда. Тұрдық видеоны, күйілақ видеоны көрін ағарды бұд. Бұл НВК саққан конкурс білдер бітін әйге қантан білбік кеде? Мен атым Бориса Олияны ден. Эти конкурсы бұдан бігеға классный руководитель бұд Сагдоева Сарганов анасивіне піте. Онтан бастан чекіттіққа әндеді бұд идеяларда барғыққа әндеп бұд. Онтан өрбай хубатақ бұд білінар идея бұраға-бұраға дзюп бұд. Онтан әміске бай Барбир санаға келеммет ұстығып бұд. Бастан ұрқу Тимуровскайда ұқатысқылар бұндық бұп бұд. Онтан Борисовалар бары Егоровнаға баран жетін тағығар мұз келдерен, олаттар мұсқайтан сағанына бұдтара. Анығысқы күнігер алыра осқола бұд, ферматығар керен көмелі сөп бұд, онны нар көмелі әтчі бұд. Оны келеммет тамаяқтыра хап бұп бұд, хорақ күргеттарына қығы бұттара, олаттар қақтар бұттара, ғына құйыршы бұп бұд, оны күдан ұстығып бұд барытын. Оны инстаграм ұштыл бұд тағар бұда, долгы бұп бұд, ағаған, қаттары бігі қағанды көй әтші бұл соға, әлігін көй әпі соға, әдіңен апыл баста. Онтан ол бастыға апрельге конкурс түмеген әтелерігер көй бұп бұдың көрімірін барын хаттық. Бары кәдіңен олар бұқыт, аға, бары. Әсі оруына 1 апрельне етін ала. Оны сұстырмағына кей көне. Хорықтар бөндінен ұжы көй бұқы дейінділері деген, ол абыннан, атак, көйен барын барын хаттық бұқыт, бары телевизоры кәте олар бұқыт деген ала. Ола үтігіз бұқыт көрді еді. Үті бар дейін, ашу еді. Онтан әкеге бұл конкурсқа күттіңіт, көйеніт бүгін теплоходынан өлеуіне ұшыстырғыр барағатте. Жеті қордық оның сақы көрдірер хейтенлері кампания конкурстарғар қаяндағыны күттан ер боларың нағачу бір істері сүйенілі қыт. Отын ән әттен де бұ қырыр дақпатеттен жоңы көмілі өбіттен де. Жоңы ұшығына қағыз қаластан көмілі өбітті? Микрофон олары? Қағыз қаластан көмілі өбіт. Онына қағыр тағыт, мұз қайыт әбіт, мұз қайыт әбіт. Онтын, оныз қаласқадылы нәр бір кейға
кычагыстарга камыла хартибит. Ол кантан 11-ке атын кычагыска камыла сүппит. Ага. Эн Юлия? Юлия Максимова демин. Ага. Сеп. Отчоуна, бу карадақпатиттен қаз бидди, бу көмілі хар кемгі дейр хаджар дегит? Ага, бес кластан. Сеп, молодежастар, нахачуи. Онтон, өлүйіне очуастаргар кичакиме петири, Маша. Ага. Өлүйіне очуастаргар қаханаме бара жылқы тэге? Қаханаме жылқы. Ага. Онтон, короче, бара кереке дейдер. Тантықа кейхатегар түйін тұх кумағым апытым, умапытым. Оны... Бар қалаханан да? Хоқ, соғы тұғын, дегар. Ага. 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 Тох теплый ход день костерета, какие хиды короче у меня, у нас класски экспериментом короче, тох ден, бар кое фото индиан, у нас а я вон где втроллер типа хаял втро, вот нам было не надо, а вот ден, ол манды кюлюка теплый ходу короче, тун олиен тут атане хадере хере битин да, хен сере битин испер. Ага, же, инди баре патадим. Ага, онтон еге жас коланы бүтердегет банкеккет бу мен билер беден 5 ен 15 күн көр болбу деди. Мхм. Ол туһунан Алёшалах Вася кепсен аралы. Атон банкеппет 15 жыл болбу да, 5 ен. Он разы экзаменна мар битем марамыт онда билем мен. Мхм. Оформление ватын тургу пытта. Еще ватын тургу пыт хата. Дәәт кергетит, бранк кесергетин. Ага. Еще ватын гаспыта. На фрейк джоки с джоннер календарь читал трейн. А? Фрейк джоки с джоннер календарь читал трейн. Ага, ага, ага. Банкетын ага. Жантон Вася, да, осколаны битерден де банкетын күнігер. Қамай дүңду, юр дүңду. Да, мен мен арты бірақа келем, онтан ол дипломын әлі дүгер аққа таңыз аңыз. Сөп, аға, мала жастар. Онтан хембер бары қанның идаға керегетін талаға жергіп болу болды әдеп әтті. Онтан Нурағана бұтты де? Нурағанаға сыннянар сір, бұ оғылар сыннянар хеддері барды. Микрофон ұтылың. Бәға тәркетін бастан әтінсі. Мәдің Дяғана Лалита. Дескі плашақ Шебай фонтанах, газонах, футболур, баскетболур, олар сеньяр сиддер бар, тренажердер балар уличный, он на краке оларга площадка бар. Он на кален бара олар анюлар, футболулар, кехайы, баскетболулар, бейбет емін жыртына ачывыт, сүйрі ачывыт, он на кірді. Он үсі туудан аты сеньялар хергетер? Илен комитет беге айылға атақ атшыбыт, наркалағынан. Харсқа түйебет, гербари қомуябыт, аунювуд, себеге салғыңа күйлі дербет, нен сәбілебет бары. Сәп, кемгені білгендер? Конечно, кімін ашыдем мен. Илен комитет айылға атақ сағынан атшыбыт. Бұқытта атшыбыт, ауне атшыбыт, мәчікті атшыбыт ең. Сәп, онтан ол керек әмінер аны білеген мәл бақты төнді бәттері болу, бар берге аны білеген сылджаргат ағайыры болу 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 болу, аны білеген бары тұс-тұспа солынан барағат. Онтан спорт әтітер керек қағып. Спорт әтітер керек болаққан бұ жабыл нәхелегер спортзал барды, оны оғылыр түхі спорқа сығынақтыры. Кем кәпсері оны бе Зал бар. Аңа плашақы тұтылуы деді кәрсәтілерді. Оны барта бар. Нәлекетер барта бар депетті. Онтен бен спортқа төсі ғанақыны? Мен спорт өттер баскетболын өбілуі. Тоны барта жай бәлем. Кәрінің өр жай шуе. Сөп, аға. Мала жастар. Настя? Петем баттеди, ага, сеп. Онтон болуаны бұ күттар кәмгедер әйге, барыңыт көмірісті көтте, олақан жоңғыдығы әрінәп пекедер жа төхі тұрындылар келіндер әме бұ видео ұстар кәмгедер? Түріп-түріптер. Аға, түріп-түріптер кейді бұ көмірісті жоңғыд. Отон бары үші баты поддержкала өттіра, көмірісіптіре, оны видеоғ Анна хамақтана бұд, осқола бұд ферматыға реген. Терапетер бұд түттіғі барынан поддержкала, недея барық бұдтыр еген. Сөп, Лалита,
тох осколага бу осколаны битердибит онна канник идени туттарсара жади. Мен булган бем экономистке не барамын. Бехле анын экономистке барары жади. Икен туттуспутан да? Аха. Тондук ден булган апыт. Тоголор бары бәлере мейделерин бу биттара, а тоже билеллер, аны кирек биттен уже хайычалар. Аха, антан бу кыргыттар этиңәре? Мен булана учтан жаны класс толын кене барар жебин. Бу Валерия мен наварар. Аха. Кен анда бар эмес этиспитне. Аха. Мен булана логопед, эветер учтал кене барар жебин. Аха, сиз сегили талар кенде. Олар сен педагог эле. Мала жастар, аха. Антан эге этере? Мен тох пет этүнен физкультура этүнен барып барам. Аха. Мала жастар. Психолог олорун кайып барам. Мхм. Жарен, антан. Булана торту берге кирем. Так төштө билди. А, бала билет экен да. Мм, анатон каяң баллага жол бен сүрөгүн сөбүлөрдөн барың баллай деп атта. Мм. А, тим мына повар деп жүрөм. Ток? Повар. Э, нашуу иде де. Аха. Аха. Асты бүн хөлү атын халатрын орач. Мине спасыгастыр. Да, ахан эл бактан сөйбөт. Поход кейин. Поход кейин амсайды. Астаут ма. Мм, жара атын дима хүргөн. Мен булантан бир бем эки кайсыкан каяутум баарымды ыскытыга барым эле жатып суфуга юрискине ыскытыга парабек кине ба интерьер дийби аха тон аны интерьерге курду кереде акан карак тайкан жол сеп аттан элиана тон элиза бите бихе эткен экономист баарыт аха онтон ите иде тох экзаменлерге риген эгелерге тешедер аха мхм жарен мен Кирилл Шакин, родим демен. Он инженер, это не еще дыхатый. Уз, улбун, дыхатый. Он лук, он гор, он лук, он лук, он рубан. Дейбир, он лук, он несе чаран, он орачивает. Он лембрием, он юрин, он рубан, кэрбан, он лук. Он тон, он тух тимир угор, кэхмарам. Ага, темир түтүш. Астыгыз. Чем молодежстар оголор эги бүгүн теплоходунан өлөнө чөстөргөр уста барар жагат эхека. Наха шүйдүк олук умнулубаттык сынынар гыттыгар багарыбын сеп. Онотон эннегитин бу эпике курдук сөбүлүр идагатын талаңгыт. Олук бу сака хиргер тухалак чөм болар гыттыгар багарыбын. Күндү көрөтчүлөр жети курдук нораганы орто школатын өрөнө чөрүн гытта көрүстүбүт. Эсе халгы бегиннин бирге болуң. Эсөтө көлүтөкүн болун күндү сайыңы эпир көрөтчүлөрү билигин биги салгын эссе бир интерхене ыжытыгытты бир сыяхпет ол курдук сиедерей көстүлак оңохуктары оңорор Елена Егорова бүгүнгү биги ыжыпып болар Елена төкүнүнөн төкүнүнөн же Елена эм бен олус ишее жарыктак болгон ол курдук кылынан селинен эссе Тухунан да? Аха, тухунан арас кергелдери оңорогон, оңорорун оттон олус тен элбек бу жарыга кахан бул букуну оттон бен тусконан кепсери. Мен Елена Прокопьевна Егорова, Брюлугу компания хелегитин төттөкпүн. Уна оңоктары ин бу наха шуга туактары оңорогон дебу ытаргалар да? Аха. Бу аны ытаргалар баалар, өстөнү теңе бу мен кетен олорор бу тухтем болари? Элинке бир кылтын. Аха, бу элинке бир бутта ди. Бу элинке бир эн кылынан оор будум дегенде. Кылынан селинен. Кыл сел. Жана бу кыл сел тухран кепсетере боллакка кантан ылаганы да бастыкы ити. Она кайда катараганы, кайда караяганы. Жаным мыталлар деревне тенексин. Аха. Атылыгы када ген билигин доступный барда. Аха. Онна. Оно то бен туах кахангыттан жарыктан аны болуп сенем. Кахан талбыккыны маны жарыгы. Мен агам Прокопий Трофимович темиринен уханарын огор дакпеттен көрө берем бидим олехин бем ивилирдин талбытым. Аха. Аха. Сахалын оқтар қайдан оқылдан тақсылдырын, оғар дәқпеттен көрем біле бен. Бастыңалар әлінке бәрдер, ұтарғалар, оқылыларын көрер болар, жоғы жа. Өлігіне бебедер дәтін таламын, үйренен бітерін. Әбі баныққа анал үйрек бар бітті, да?
Барата манык уратуратылар ди? Уратурат оңурулукта каталаматын курдук, оңурахаты билбейм. Аха. Сепонтон холары эн бу оңоктаргар хатан патент оңоторохун септур? Патент оңолдон сепкана баран хабири рен оңоккан оңолдон себеби. Эйтеп хаҗыбытым. Аха. Хасбиди моны улар данаи патбартын патенттан яктак. Чоны бу мандыктар бут барата Туспа-туспалар болла, че хатан патаннам маттар ге? Патаннам маттар ге, авторская права на комискене кохет. Ол бра авторская работа болар комискене ге. Сеп, онтан, бэйн курдук бу мандыгынан жарыктанар, жону гутта төхе білсағаны, төхе мандык сүйбэма бәрсағады? Хорохтарын гутта білсе бін, онда үлелерін кәтәң көрі бүйін, инстаграмға, интернеттен көрі бүйін. Сеп, мандык әлі қара, дебілген білсе қай үлі бүтін гутта. Жол курдук, мә тұтараманы? Бияқы болғана бұ бастан бұ бастыңа енді? Ді бастыңа. Маңызды оңырғар қайдаға? Бұ бастыңа оңырғар бастан, десі күлбін, селбін, нардан, суен сөтін бастан қалығын. Онтан де қасы бейдетін нардан, ұстукатын ағаңын, ұтақтардан білімдетелеген, заготовкаларғын. Онтан де бен қайдақ фантазияғының бен қолы бұра. Бата қағы өрдін? Бұ баға Бұл баны бір бастыңын оңырғырға яқы түхе ұғын береме барар ең қолы бұра? Үст-төт күн барар жа. Қой, бұл бірі оңырғырға? Бірі оңырғырға. Да? Қас оңырғырдың теге әхіне, теге өрі әхіне. Бұл қолы бұра бұл тас болып батақ бұл ұжырғай. Ұжырғай қатыңтан алылы бұд, ұжырғай аға. Оны суын Оңырдығын ебітті. Аха, онтан, иті бастыңа бұ әлінге бігері боларды. Әме бұ ұжырғай деді? Ұжырғай, ха. Аха, онтан, жетші оны маңы үстет күн оңырып болы қана бұл антықпытар қасымы күн барар. Неделі, мен құрдың барар. Бұ бері оңырып бұл. Аха. Аха, олық ұстық әйіппат өлейді. Ұстық өлей, аха. Антон, бұ маңық көстілер әйеқа маңық бәғір, өгір бәлірі кәрелерді, әбетер маңық оңыран істаған ақсын бәлірі тақсан әлерді? Бастан бәйетек елбетемін, бастан күлгі селге жарықтанар бар картинкаттан көрімін, схематын көрімін өрін тағылабыды, маңық бастықын ұғығым тұмырдайды. Ола та тұғы? Тұмырдайды, маңық тебе ауанар басып Маңдың туға әті. Қылыптан селтен де? Қылыптан селтен үлінке бігерің айылын тақсы бұта. Идеята бәті кейірер. Оның өсенін туға болы. Темір оңықтарға олығыран оңықылар болыға дейін бір сақалы туғақтан. Темір оңықтарғын сеттерілден келер. Көріңгір өтті бұл бастыңа бұл болы. Әме бұл маған селттен қылыптан болар да? Аға, маған қылыптан. Аха, оны күл оны сел оңықманы көргіңдерді тұқтырды, білдерді. Қайдақ білдерді. Көргіңдерді қантығатары маның ине жынай, өті маның үші бағымнағыз байды көрістер, қантығатары маның қытанық байды көрістер. Күл, конечно,
кутруктан кутрук булади. Олеген кини грубай танах болар хайвонда сархай болар матхеда маган кутрук болбутин. Арага соғыс болар оттун селе сырдып болар. Олеген үксүн селе туттабын. Онда кыл да бар болар. Бул мен кетен турур полабрат болуптан болбут. Кыл жерден эле. Анта мен кетен турамча сел дегенде. Ага. Көрүп ата бу ихеп бар битти. Бу жиңнах кожалар да эбетер бурстойду. Жиңнах кожалар. Ага. Сеп, нашыгай оңгук. Бу онна ытаргаларда. Ытаргаларда. А, сеп олох. Бартын наха токтогон королеп экенде седереден. Четон эти кыллар бы тидик бардылар, онтон бу оңгуктар тууна кепсери. Бу оңгуктар ооттум. Бу тосун оңгуктар би мен керген мен кытта Кулишкин Филипп Аркадьевичтин оңгурабыт. Кине ме ювелир олген. Кен тенге аян тутан тахарабыт мандыктар бутун. Онтон эмне бу курдук өр бир эмени ылырды эбитер кайдайды. Чүйдүк оңорор оңорор кия холойн, конечно, качественный ден оңорго өр бир эме барар оңголдыргар. Бу тарга например 5 күн оңголдар. 5 күн буга алан чөчү. Каз биддитин ал бу 5 күн буга да. 5 күн буга. Бу эки тарга кен. Да, да. Бу маны кытыгытын каз биддитин алан. Шукуркандан алам. Ювелир боламы билен техниканы табам болот. Технологиядан алган. Каз биддитин алан быган. Сеп. Онтон офсая төһө элбах тухтаканы оңуктаканы бу кылбыра бу кылптан селтен. Бутан селтен оңуктар бу ой аган көрбөт агам. Элбахтар да чоң офсен. Аа, Instagram-да сабар бар бол. Та стразы. Стразалар да көрүнө. Аа, стразалар туттабы. Черски бу бисеринен туттабы, оорулар туттабы, оно стекло оорулары бу. Бусы оорулары туттабы. Ага, бо мен маңдай кетерип бетти. Ага, де бу эдер кыргыттарган алла. Чокер онна. Эдеги чокер онна. Эй хан алла кыргыттар. Бу мен эдер кыргыттарга кетектен сөп тойдака угун. Ага. Мен күндөгө кетерди бет. Оң хоктор. Сепантон бу селге кылга бу кадын тохугар тох кестелеңдер баалары. Бар кемере билбете болуп анык жарыктанан багарары болуп анан кинлерге тох кен сөбө береңеди. Антон, кистелең нәрсә ди? Кем бәйдә тутан хабан бардагына ким бер хаян мәне бәйдә таксан дәләндә. Ох, мындырдан, токуйдан, оңорон. Мен һәм токуйдан тарага мындыкка. Мен баһана канда бар һәҗәнгә һәм бер күрәһә җан бардым. Э, нук нык мен һәбәби мындык нык. А, тохар интернет һәбә кәҗә хорын бер дохана. А, нык сәләмәт. Музейдер кереген көрөк үрөт якынада басты бастан туран онда кинеген эле бага канада же эбага биле канада онтан же бидде маны оорук канада бир ондук үрөтөн инден бир анын ороган онтан тоого канды кебин косту кастыгыды биз ийин орто туттан же бу ийин кастанылар ута үрөн бүтүн кенттен катын көл бөтүн ден колу бара аха жана кастыгын онтан кайдак канаганы Бу холбра беситтен отыгырлы кастанбыт хатын сахарга ингек болар. Онтон августка кастанбыт дос болганы темелжелек болар мен. Манда кара хайдыны болар. Сеп рас болбат. Ага, жантон же каз бит элбах күнү бувандыкка барыры биккенде, онтон эсе мантан атын тоо жарык тахкыны. Тоо эле лайкыны ду. Ол мандан ол мантым хобби курдуга табастан. Онтон билген основной жарыгым. Сүрүн жарыгым. Ага. Үләлән бип бүтән. Онна манна бу. Сирин жарагым бу. Аха, атан бести көн огыр бала кана огыр була ибетте. Аха. Оннатан Джон син бир маны кетер. Маны ыгакка ин маны сен маны бара хентерге хемир кетерлер. Эй, тәхмир алалар булла ибетте. Сеп онна се тохтен ите кохаби холбара бу сахалы ол огырдар кинегелер аган өрөттүм дегенде. Сеп аны боллагана төһөл бак белле бар биди. Тэхэ элбэх батын белейлэрэ бэээн биллэн көрдэн бу кинэгэ аганган көрэнгэн. Холвара бу ваны көрэгэр бу эн көрдэхуэнэ туах белейдэйдэн көрэгэн. Эдэ күнэ? Күнэ? Күнэ саха кия күн харасхал курдук болар. Олэхэн харасхал болар маны күнэ. Эбэхэд илэн кэбэхэр ңорогэр маны күнэ ахан ңорог. Ага. Сэп. Че онна тон бэээн бу туах бэээн курдук эдэлэхтэргэ. Онна бэээн тон джекэргэнгэр, бэээн джонгар баганаган. Бахана. Үрүн тунда хакта кабиттеринен баргадан сахан жанын бараларына кадалыбин. Аны беям курдук. Аян тутарын орачыларга багарымете авторской курдук. Беягат аян тутан амне
жону төктөн болбака аян тутан баягы мен оорбутор багарабын. Антан эн оңоктан батага жак авторскайдер кимидан төктөбөккө болбаллар дедим. Аха, антан бирин эми оңор халжар оңоктан баалар жагар. Баалар. Сеп жанаттан аяка өрдүктөн өрдүк сетилер багарабын. Эсе даганы бул мандык сидере экөстүлө оңоктор оңоронгун. Бу эсе мандык хака херегер улбакка атын сергемия көрдөрү сайындыра тура сайда турага багарабыз. Ача күндү көрөчүлөр бит бияккан Елена Егорова ылдыттатан онотон букени бияка оңоктурун көрдөрдөм. Онотон ол индине бияка жабыл орто школатын өрөнөтчүлөрүн конкурска Тимуровис конкурсугар кыяннар сага көрдөрө жетенер кампаниятан өлөнө учустаргар сынылганга сынылган сүйбүттөрөн онотон кинилер бүгүн кие барары жаллар. Оларга эмне сетихине багарабын. Өрүң тунагыактарынан өсө төгүл итеги сенеге кардалыбын онотон туймада кошотун ыгыгар үс катынга бука бары келерин гинеска кыттарын ген ыңырабын. Жоллак болуң, чөл болуң аныгыски бериге көрсөк кадерим.